Мшаԥымза 16, 1866 шықәсазы Воронеж иԥсҭазаара далҵит Аԥсны аҵыхәтәантәи аҳ Михаил Чачба, Урыстәылатәи ар аинрал адиутант. Аҭоурыхтә документқәа изларҳәо ала, уи имчхара акыр иԥсыҽын аҟнытә, аурыс инрал Николаи Раевски ицхыраарала имчқәа акыр ирӷәӷәеит. Хара имгакәа иаӷацәа рлахьынҵа аӡбараҟны ԥымкрада азинқәа ирҭеит. Кавказтәи аибашьра ашьҭахь Аԥснытәи аҳра анаԥыхха, ӷәӷәала ичмазаҩыз аҳ Аԥсны далцан. Михаил Чачба Мықәтәи аныхабаа аҟны анышә дамадан. Мшаԥымза 16, 1918 шықәсазы иҭыҵуа иалагеит Аԥсны Арра револиуциатә комитет есымчыбжьатәи агазеҭ «Сухумская правда». Атираж 700, 800 екземпляр ыҟан. Агазеҭ аредакциа Леон имҩаҟны иҟан. 26 мш рыҩнуҵҟа агазеҭ аредакциа аус ауанаҵы иҭыҵит 24 номер. Лаҵарамза 17 рзы Аҟәа ақырҭуа меншевикцәа рнапаҟны ианаарга аҽны агазеҭ аҭыжьра аанкылан. Мшаԥымза 16, 1993 шықәсазы аԥсуа архәҭақәа Лашькьындар аҳаракыра рнапаҟны иааргеит. Ари ахәы Мрагыларатәи афронт аҟны акрызҵазкуаз стратегиатә ҳаракыран. Мшаԥымза 16, 1995 шықәсазы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҟны Жәлар реизара мҩаԥысит. Аизараҟны ирыдыркылаз ааԥхьараҟны иазгәаҭан, Урыстәыла ауп арегион аҿы аҭынчра ашьақәыргылара, милаҭ рацәала иеилоу Аԥсны жәлари уи азы зыда ԥсыхәа ыҟам аполитика-економикатәи, адоуҳатәи наӡа-ааӡареи реиқәырхара зылшо ҳәа. Мшаԥымза 16, 2008 шықәсазы Урыстәыла Ахада Владимир Путин инапы аҵаиҩит аусԥҟа Урыстәыла ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгыла 1996 шықәсазтәи асанкциақәа ррежим алҵразы. Аиҳабырагьы рнапы ианиҵеит Аԥсны атәылауаа рыԥсҭазаара аиӷьтәра иазкыз аусмҩаԥгатәқәа реиқәыԥхьаӡа аздырхиарц. Путин иҟаиҵаз адҵаҟны раԥхьаӡа акәны аӡбахә ҳәаӡамызт уаанӡа иҟаиҵахьаз аҳәамҭақәа зегьы ирныз Қырҭтәыла акзаара. Мшаԥымза 16, 2008 шықәсазы Урыстәылатәи Афедерациа адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит Аԥсни Алада Уаԥстәылеи рыҟны аконсултә функциақәа ахы ишаднаҵо ала. Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рнапы ианҵан абри ахықәкы инықәныҟәаны Аԥсни Алада Уаԥстәылеи амчхарақәа аус рыцура. Мшаԥымза 16, 2008 шықәсазы Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ршәарҭадаратә хеилак еицҿакны арезолиуциа иақәшаҳаҭхеит Қырҭтәыла ахылаԥшразы Еиду амилаҭқәа реиҿкаара амиссиа амандат ацҵаразы. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара аҟны есқьынагьтәи Урыстәыла ахаҭарнак Витали Чуркин иазгәеиҭеит, арезолиуциа аҟны Қырҭтәыла ашҟа ааԥхьара ҟаҵоуп ҳәа аибашьра аанкылареи амчқәа реиҟәгареи рзы Москватәи аиқәшаҳаҭра ақәныҟәаразы. Мшаԥымза 16, 2010 шықәсазы Аԥсны аиҳабыра ақәҵара аднакылеит Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ акамыршәразы. Ақәҵара инақәыршәаны Владислав Арӡынба ибаҟа Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҟны иқәыргылахоит. Жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа Владислав Арӡынба ихьӡ ахҵахоит. Мшаԥымза 16, 2010 шықәсазы Аԥсныҟа визит ҳасабла иааит Ареспублика Никарагуа адәныҟатәи аусқәа рминистр Самуел Сантос Лопес напхгара ззиуаз аделегациа. Абри аҽны Никарагуа ахада Даниель Ортегеи адәныҟатәи аусқәа рминистр Самуел Сантос Лопеси Аԥсны аҳәынҭқарра иреиҳаӡоу аҳамҭа Ахьӡ-аԥша аорден ранашьан. Мшаԥымза 16, 2014 шықәсазы Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциахь арҽеирақәа. Уи инақәыршәаны Аконституциатә гәаҭаразы аусбарҭа ҷыда аконституциатә ӡбара, аконституциа ахьчареи ахадаратәреи алзыршо акрызҵазкуа механизмны иҟоуп. Аконституциатә ӡбара аӡбаҩцәа алыххоит ахада иҟаиҵо ажәалагала ала. Апарламент адепутатцәа рзеиԥш хыԥхьаӡараҟнытә иреиҳахо рыбжьқәа рыла 15 шықәса аҿҳәара рыҭаны. Мшаԥымза 16, 1960 шықәсазы диит Зураб Џьапуа, афилологиатә ҵарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор. Аспирантура далгеит Горки ихьӡ зху Москватәи адунеитә литература институт аҟны, нарҭтәи аепос азы аспециалист. Уи иҭҵаарадырратә усурақәа рызкуп аԥсуаа рфырхаҵара, архаикатәи рфырхаҵара-ҭоурыхтәи епос, Кавказ егьырҭ ажәларқәа рырҿиамҭақәа ирҿырԥшны, амифологиа, аепикатә ҳәамҭақәа, афольклор атекстологиа уҳәа убас егьырҭгьы. Акыр шықәса напхгара риҭон Аԥсуа ҭҵаара институт акомплекстә експедициақәа афольклортә, аетнографиатә, абызшәатә материалқәа реизгаразы. Зураб Џьапуа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара.